Hello, chwng hwnkhe bolongo phaijak muya phaina bagwi konai naidi. Hwnkhe jotono lamsok ani vlogo iko tei masa makhak makhak. Hacham chong khe lai maliya aswk kuchuk. Nok bo nukma khana bwswk kuchuk. Hwnkhe nai naidi chwng jon ang le muya kongsa siko bini no bini bwswk bangkha naidi. Tabuk chwng okhornani try khlaigwna nai tongdi. Final guys, chwng tak khe bolong sopai kha nok nukma khana ani ukulok bolong. Kongni si chwng abo first twi haijakya, kamse borok rok chwng phaijakya. Mate ayang twi ma thang chwng thang khaina masa. Tam hi? Thang liya phu hwnkhe. Wa bwthai thainwi de kwrwi khe de. Tongo tabuk somoi ya hwnkhe. Iko, iko. Iko. Tong bwle. Buko. Nang twi. Thamba drone. Sikok tong tong tong. Sikok. Borok rogo le sikok, sikok bo tongliyo. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। Borok rogo le sikok, sikok bo tongliyo. Di, ayang twi, iko ayang tong. Yong chabaijak, ta kalai tam jan muya, yong chajak mang si. Omo bo hamya tai ko. Hamya. Thwinai nwng kaimaya wngni se. Nono swnwi hwnkhe. Ang naya ta. क्या बोला तूने? Ang naya ta. Wngkha hwnde. Hora khaina hai. Chwng kisa se guriu oro. Omo je chikon chikon khe ani mang. Dekho, muya kwbangma se. Tobon chwng amo hai o keram chikon chikon rok hwnkhe nai ta. Hwnkhe iko ayang nok nukma khe nai ang phunuknai. Nai ta. Iko. Haiphano naliya kana bo. Kwbangma nahar nai di norok. Borok masa leng sukai iko. Leng nai. Leng le phubo. Thanglai sinai chwng. Norok kun dino muya phainani bolongo ta phaidi, bolongo phaikhe ang hai wngano. Lengmani ekbare thwi thana kha. Paisa pha hamkuk bujikha. Jibono muya phainani bolongo ta phaidi. Chwng pura lama kwma kha do. Tak sokpai hisam jan gairing. Pura sokpai khe. Bo phai tongo iko. Neng suka. Wasong kongsa tanma tangnai gorok sanani. Sabonjan gairingo phai sobai kha jang. Kolom twi nai di ani yak. Adi. Bang suka. Leng suka bo. Aswk nagana. Wasong rok tubjak hanchi oro phano mui gorok chai thangmani moso buphang rok tong berma si mayang nai. Twi nungna. Thwi thanai ka bele, thwinai ka hwno, mo satung, ekbare no. Mayo te mali sana rwng. Kolom mani ses wngkha. Ma. Boroni exercise. Mo se exercise kotor. Bo tabuk agini jamana ni hai khe bwswk bwra chini nana dai song hai khe da bai se yasku rai tong tepho. इसको तो कट करना पड़ेगा। Lengla di hinjago yong bai. Lengla gana. So guys, muya phai phaibai mai chawi akowi, twi tukuwi akowi chwng ang tabuk nogo thana nai tongo. Cheraino khe to jugalnani simi si bo kamchwlwi chumjak, hwnkhe bono tabuk pant kandi rwkhe no wngkha. Hwnkhe chwng thanglaisinai muya phai akowi andro songwi chapaikha nokno phunukmaliya. Ang belai lengkha phai si diporsa thuka hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thana bagwi gana sing nai thanai hwnkhe nai tongdi. Tini bagwi ani vlog o jora nwng sinai. Ang tei vlog no kolok khaima glak kha tamni bagwi hinmale somoi bo short hwnkha hwnkhe ang jema mansi khainai ang belai khe lengjak tini muya bo phai phaima bagwi hwnkhe malai next vlog o. Bye bye, kaham tongbaidi.